өмірге құштар көрермендер. Спорттағы сұлулық десек, көз алдымызға көркем гимнастика елестейді. Ендеше бүгін сіздерді әдемілік әлемімен танысуға шақырамын. Сәлеметсіздерме, көркем гимнастика қош келдіңіз айғаным. Бірінші гимнастика келген кезде қыздар бес предмет өстейді. Одан соң скакалка алады бірінші. Екінші предметіміз ол обруч. Обручтан соң үшінші ол мяч, доп. Төртіншіден булавы. Ең соңғы предметіміз ол лента. Бірден лентаны алу мүмкін емес әрине, себебі ол қиындау. Сондықтан қош келдіңіз. Тренировканы бастаймыз. Көркем гимнастшы қыздар сұлу, олар үнемі бастарын, иықтарын түзу ұстап, үнемі күліп жүруі керек. Дәл қазір сіздерге өзім үйренген жаттығуды көрсетейін. Міне, бірден болмаса да, біртіндеп, міне, менде бұл трюк орындалды. Бұл жерде бастысы мен скакалканы денеме тигізбей тек қана алдым да, осылай әдемі айналдыруым керек. Гимнастикаға келгіңіз келсе, ешқашан пеш емес. Эстетикалық гимнастикамен шұғылдануға болады. Ендеше өмірге құштарлықтар тұратын көркем гимнастикаға келіңіздер. Өйткені мұнда өмір ғажап.